tere, ilusat uut päeva! Ma kõnnin siin just Viljandi kesklinnas. Käisin just perearsti juures ja nüüd suundun juuksurisse. Ma olen siin Viljandis juuksurisse ja vaatame, mis me siis nende juustega teeme. Ma pole aastaid Viljandis juuksuris käinud, aga nüüd mõtlesin, et lähen proovin ära ja vaatame, mis see juuksur siis minu juustega teeb. Luues on nii mõnus ilm. Väljas väike paistab ja sealt tuleb Krissu! Viljand on ikka nii väike. Krissu oli. Hommikul vara kohe näed, et Krissude tuju läheb nii heaks, sest Krissu on nii tore naine. Aga nüüd ma kõnnin siin veid, sellel on aega parajaks, sest ma natukene veel aega. Ja vaadake, ilus Viljandi. Linnud laulavad, väike paistab, mõnusalt soe. Kodulinn. Nii hea on kuidagi kodus olla. Eile käisime ka, olime maal, päev otsa lõhkusin puid. Ja kusjuures see maja, mis seal on, seal müüdi kunagi väga maitsvaid sõõrikuid. See oli üks lemmikkoht. Siin oli kunagi Viljandi kino. Siin sai kunagi kinos käidud ja peol käidud. Ja... Ma pole nii kaua aega Viljandis käinud ja üldse midagi rahulikult linnas jalutanud, aga nüüd mul natukene tegemis. Ma käisin just perearsti juures tervist tõenid tegemas ja nüüd lähen siis juuksurisse, et naudin nüüd seda mõnusat päikest, mis siin on. Praegu mul on siis juuksed sellised. Mul oli eile õhtul jälle juustesse hommikumantli vöö, et sellega tegin lukid, et juuksed on sellised. Eesmärk oleks saada toon selliseks külmemaks ja üldpilt heledamaks, sest siin on oma juukste ikkagi päris kalju välja kasvanud, et ka selle saada siis juurejuurest heledamaks, aga ma sooviks nii, et juurejuurest jääks ikkagi ka enda värvi, et ei oleks täitsa üleni blond. Nii et vaatame, mis ta siis välja mõtleb, et ma olen talle mõned pildid saatnud, et milliseid juuksed ma siis endale sooviks ja siis nüüd ma ootangi põnevusega veids papistan, et mis seal siis välja tuleb, sest nagu ma ütlesin, ma pole Viljandist nii kaua aega juuksuris käinud ja minu jaoks see võõras juuksur pole tema juures kunagi käinud, nii et nüüd tuleb loota parimat ja loota, et ma saan omale ilusad juuksed, veel ilusamad juuksed, sest ema ütles ja Krissu ema ütles, et Liis, ära värvi enda juuksed, sul on nii ilusad juuksed, aga ma tahaks kuidagi värskendust. Tahaks natukene värskendust. Nüüd juuksurisse. A few moments later. 3,5 tundi hiljem ma olen juuksurist koju kõndimas. Toon tuli küll ikka palju heledam ja minu arust väga ilusti tehtud. Nüüd ma olen kohe kodus ja siis ma näitan teile, milline on see juuste lõpptulemus. Käisin ka Rimis ja mis ma seal ostsin? Lahja hapukoor pelmeenide jaoks. Eestis olles peab sööma ka Eesti mingid maiustusi. Nüüd ma ostsin need maiuspala kommid. Siis ma ostsin mamma pannkoogid, ma lihtsalt armastan neid pannkooke. Ja siis kama jook. Ma tean, et see on suhkruid, aga üli savi, sest see on nii hea ja ma käin nii harva Eestis. See on väga hea. Ja siis ostsin ühe piima kohvi jaoks. Okei, 2,5 see piima, mitte täitsa rasvatu. Nüüd ma saan teile näidata, milline on siis lõpptulemus. Panen kaamera siia ääre peale korra. Aga, oota. Moment. Lõpptulemus on selline. Minu arust väga ilus. Ma tegelikult kartsin minna täiesti uue juuksuri juurde. Ma tean, mu ema oli tema juures käinud ja lugesin Facebookis inimeste kommentaare ja soovitusi. Selle põhjal siis valisin selle juuksuri. Aga minu arust väga ilusa tooni sai. Ma ütlesin, et ta tahaks üldpilti heledamaks. Aga ma tahaks, et siia juurde jääks ikkagi ka minu enda värvi ja nii siia ka jäi, siis kui tuleb välja kasv, siis ei hakka mind kohe lihtsalt ennast segama. Aga väga, ma olen nii sillas kuidagi nii ilusti tehtud ja nii hoolikalt tehtud. Ja ma nägin juba alguses, kui hakkasin salke tegema, et ta vajab salke päris palju, mis tähendab seda, et üldpilt tulebki väga ilus ja lõikasin natukene ka otsi. Ja ta kuidagi föönitas need juukse otsad kuidagi ägedalt. Ma pean ise ka õppima siis, kuidas neid niimoodi föönitada. Aga jah, sellised juuksed. Kuidas sulle meeldivad? Ma ei tea, mulle küll
meeldivad. Aga sa mõtlesin, et ma lõikan siia ka sellise väikse tuka või noh, need lühemaks, aga siis ma mõtlesin, et juba praegu need kõik juuksed ei ulatu patsi, et kui ma paneli väljaku loen, siis nad segavad mind, et ma jätsin siis selle lõikamata, aga ma ei tea, mulle nii sillas, nii jägedad. Ja õues oli nii soe, nagu täiega soe. Mul oli see, siis mul oli veel mantel ja ma tundsin lihtsalt, kuidas mul higi lihtsalt voolab, sest õues on nii soe, linnud laulavad. Täiesti kevad on. Praegu ma vaatan, õues on 10 kraadi. 10 kraadi ja isegi mitte päikse jääs. Väga soe. Tegin omale just tassi kohvi. See on minu tass, kui ma alati siin olen, siis ma alati siit tassis kas teed või kohvi. Tegin kohvi, sest siin on kohvi nii hea ja tuli kohvi isu ja ma unustasin öelda, kus ma olen see juuksuris käisin. Kui Viljandi inimesi huvitab, siis ma käisin ilusalong Sviitis ja minu juuksul oli Kerti Saar ja see juuksuris käimine ei olnud absoluutselt koostööna. Ma maksin selle teenuse eest ja maksin kokku 110 eurot ja 110 euro eest sain siis sellise lõptulemuse. Et krõbe hind on Viljandi kohta või üldse, jah, Viljandi kohta, aga ma arvan, et see on seda väärt, sest töö oli väga ilusti tehtud ja oli muidu ka väga meeldiv juuksuri kogemus, et ma olen üldiselt inimene, kes väga niimoodi julge minna täiesti tundmatu juuksuri juurde või üldse tegelikult iluteenused on see, et ma pigem käin sellise tuttava tegija juures, aga nüüd ma mõtlesin, et ma lähen proovin ära, sest Pilterge töö oli väga ilus ja nagu ma enne ütlesin, siis ema kiitis ja Facebooki järgi oli ka väga ilus tehtud töö, nii et võtsin riski ja risk tasus ära ja sain siis omale sellised juuksed. Ja aja sain ka siis väga kiiresti. 2 päeva enne kirjutasin talle, et kas on aega pakkuda ja oli siis pakkuda aega täna hommikuks. Tein omale lõunasõigeks täna pelmeene, sest midagi muud ei viitsi meistada ja kõik teised on juba söönud täna. Nii et see on selline lihtne ja mugav viis enda lõunasööki teha. Ja nüüd vaata, kuidas see Dublantis hüppab varsti maailma rekordi. Läbi hommikul, et ei saagi väga soe olla. Aga mõtlesin, et õues on praegu ka nii soe, nagu oli eile päeval. Aga täitsa johe on. Minu puhul on kuidagi nii tüüpiline see, et mulle järsku nii kiire ja ma pean lihtsalt jooksma. Ja praegu pean lihtsalt jooksma küüne tehniku juurde. Aga õnneks see Viljandi on nii väike ja ma olen kohe kohal. Päikse käes on hea soe, aga Viljandis on nii jahe. Käisin siis just küünetehniku juures, lasin eemaldada ära enda keelküüned üle pika aja. Ja sellised nunnukesed, nii ilusad. Ma kartsin tegelikult palju hullemat. Kartsin, et küüntest ei ole midagi alles, et küünenahad on pikemad kui küüned. Aga
Muidu on nii armsad ja värv on ka nii mõnus selline, ma ei tea, nii pidi, nii ilus selline kevadine, et aitäh Mari, et sa tegid mulle nii, nii ilusad küüned. Nüüd lähen koju ja hakkan grillima lõunasööki. Õues on nii soja, siis kui ma tulin, mõtlesin ka, et õues oli nii jahe, aga praegu kell on juba palju rohkem, mis hommikul ja õues on nii mõnus kevadine ilm. Pääsin kodus ja hakkan nüüd õues grillima, sest kõht on tühi ja lunatama ja süüa. Ja kuna väljas on nii mõnus ilm, siis mõtlesin, et grilliks täna. Ja ootake kuarmused küüned. Nii, nii ilusad. Kartsin hullemat või ma küüned maha võtan, aga minu arust väga, väga ilusad ja värv on ka siuke mõnus kevadine. Siis mõtlesin ka, et nüüd kui on kevad, siis ma tahan värvi. Minna, aga nüüd ma teen grilli alla tule ja hakkan grillima. Ma olen siin meie maja taga päikese käes lihtsalt. Siin on kuidagi nii hea olla üldse oma hoovis olla. Koduriided on seljas, ei pea muretsa, milline sa välja näed. Lihtsalt oled enda kodus. Nii hea on olla kodus. Kodu on minu jaoks selline koht, kus ma tunnen ennast turvaliselt, kus ma tunnen ennast hästi, kus ma tunnen, et ma võin olla just mina ise. Keegi ei hinda mind, et saan just olla selline, nagu ma olen. Ja ei pea muretsa, mida keegi teine arvab. Et nii hea. Ja see tuli praegu nii õigel ajal tulla koju. Olla siin perega. Nautida, mõnuleda. Värske grill liha lõhn on lihtsalt nii hea, et tegelikult kodus olis ma väga niimoodi liha ei söö, praktiliselt üldse ei söö, aga noh, grillides ikkagi sööb ja ma ei ole vegan, nii et grill liha on nii, nii hea. Siin need lihad siis küpsevad. Masterchef Liis! Natukene aega õues päikese käes ja tunned, kuidas siis nägu hakkab õhetama, aga mul on näos juba 50 päikese kreem, nii et kuna päik on ikkagi praegu juba mõnusalt väljas ja aktiivne, siis kohe näku 50, aastaringselt on mul kas 15 või 30, aga nüüd 50. Ma võitsa õhetama ajas kohe põsed. Toim väljumine ainult läbi ilusat uut päeva. Ma olen omadega jõudnud juba Tallinnasse. Olen teel sadama poole, sest selline väike puhkus siin Eestis hakkab nüüd kahjuks läbi saama. Aga saab ju alati varsti jälle tagasi tulla. Ja ma loodan, et see video meeldis sulle. See oli selline väike ülevaade minu kodus käimisest. Ja kui video meeldis, viskab pöial üles. Ja me näemegi sinuga juba